Tí, tá Lúsaí ar aisiríis, tá is agam cécha más atá sí, cécha dána sa mintí te ná, agus na plaiciíocht a dhéana sí. Léimiid faoint plaiciíocht a réon sí sa Leabharlann. Tógaigí lom! Ciúnas sa Leabharlann, na Máire Ní Ghallchobhair, Ailín de Peter Donnelly, sa Leabhar Breac, a daimhsigh, cecha Lúsaí sin. Ja, da catá siúleici sa scéal seo. Look, racha mai, is feice míad. An luan a bhí ann. Chua rang Lúsaí chuig an Leabharlann leis an mháistreás. Tógaigí leabhar an duine ar sa band a róiste agus bígí ciúin. Ar band a róiste sa méir sús rá. Shhh, le chách. Sa leabhar faoi crín. Fecha Lúsaí as a chud cáide agus iad ag éisteacht lei. Hiúil na páistí timpeall ag brathnú ar na leabhar. Ó, go Joe, tá sé seo an ládrannach ar sa Lúsaí le cuimhe. Bhíonn an Leabharlann ag gcónaí ró hiún. Ní siú breanú ró hásta lei féin ón bhfuil. Thó cuimh a leabhar agus hí síos. Cé a bhí faoin mórd ach Lúsaí. Rug sí graim cuise a chuimhe. A bheith cuimhe agus léamh sí a níos as an gcathaoir. Ach ní raibh sí tnú, ní raibh cuimh ag tnú. Leis an rud a bhí Lúsaí chun dhéanamh. Phléasc an bhirtam acu amach ag gáire. Want tú get asam a phleice ar sa cuimh a lei. Ciúnas sa Leabharlann! Ó, gus band a róiste. Ní sí breanú ró hásta ló an bhfuil. Ciúnas ar sa band a róiste go crosta. Céint á rirá é seo. Hín si a méir I dro an ógra ar an mála. Ciúnas sa Leabharlann ar sí. Léigi for good leabhar. Ní rá Lúsaí ró hásta. Bhíonn an bhean sin ag gcónaí ag chlásán ar sí lei féin. Haring sí picture de bhean a róiste ar fí sa pápéir. Ó, fech. Yes, ní sí breanú ró hásta, nún teoir, I picture Lúsaí. Ciúnas! Rinne Lúsaí Eitlán den fí sa pápéir. A chuimhe ar sí, ber ar seo. Cha Lúsaí an Eitlán chuig chuimhe. Eitlán Déanta as pápéir, as tá sí chun é a chahabh I dro Lúsaí. Ach níor rug chuimhe ar an Eitlán. Déimigh an Eitlán ar seachrán san air. Ó, cáil séimethe ar sa Lúsaí. Déimigh sin, I gceittear fech húsan sin. Smach san big dúr agus a raig leis. Bhí an Eitlán an ngruig bhean de róiste. Ciúnas! Ar seise, Ciúnas! Beidh an Leabharlann I anchrosta má chluiseann sé sibh. Fech an Eitlán. Tar éis túrling stic I grúig a bhún teóra. Grap Lúsaí in airde ar an dréimre taobh hir de bhean de róiste. Want sí an Eitlán as a chud grúige. Ciúnas ar sa band a róiste a ríis. Lúsaí húsan sin ar an dréime agus I géirí an Eitlán a want anas nach meid nach dóirí sí faoi dear é. Cha Lúsaí an Eitlán sa bhosca brúscar. Thóg sí leabhar agus hí sí síos. Leabhar faoin dúanála bhí ann. Fech, bhín 8 gos ar an nuanála. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bhreanig Lúsaí hart. Bhí an Leabharlann an hiún. Bhí band a róiste ag caint leis an Leabharlannaí agus bhí na páistí eile go léir ag léamh. Gach duine sonna sásta. A chaáin, árnón teach an seo. Thóg Lúsaí dúanála mór dubh amachchas a póca. Dúanála bréige a bhí ann. Amachchas a póca sin. Lúsaí. Chur Lúsaí an dúanála isteach in na leabhar agus chuann sí go cuaireamach é. Beidh anspréan é seagin ar sa Lúsaí lei féin.
Agus tá sé a chuirteach in leabhar an duine. An non le go dtí a mháistreás. Breac sa Lúsaí, seo leabhar spéisiúil. Duine. Le cad a thorló ag doscail ban de róiste an leabhar. A bhéh si, duine! Chas sí an leabhar uí. Sechan ceann Breac ag tite amach ceapan si gur fíor ceann atá ann. Ní bhreainn sesin. Róthástal é. Ciúnas! San Leabharlann í go crosta. Céad sá rirá é seo. Hín sé a bhéir I drón ógra. Ciúnas sa Leabharlann. Ciúnas sa Leabharlann sé. Gawa leiscéil sa bad a róiste agus I deargas sús le náire. Agus fecha Lúsaí sin agus I gáir a fuhí. Bin scéil eile chud Lúsaí, súlan gur hachan silih, agus filmid glua le scéil eile dhéanamh. Slán!